Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Дыр вуиз иворъёслы. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын кизён ужъёс азьланьтӥсько. Вотка ёросысь «Мир» возёсын туэ гектарысьтыз 50 центнер ю-тысь уськытыны чаклало. Со луоз 20 сётэк куазь. Можга карын жуг-жаг тырон контейнеръёслы площадкаос дасяны кутскизы. Та дырлы 20-ез вань ини, нош соос вить поллы тросгес луыны кулэ. «Удмуртия» книга поттонни 100 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадъёссэ Менсадык Гариповлэн суредъёсыныз возьматонэн мытӥз. Табере радызъя. Пӧсь но кӧс куазь бусы ужъёслы шумпотон. Удмуртиын кизён ужъёс азьланьтӥсько. Вотка ёросысь «Мир» возёсын туэ гектарысьтыз 50 центнер ю-тысь уськытыны чаклало. Со луоз 20 сётэк куазь. Кызьы мыно бусы ужъёс но кыӵе юрттэт басьтыны быгато эштосъёс, милям адӟытонамы. Одӥг нунал быдэс арез сюдэ, шуо. Бусыын пӧсь вакыт, кизён уж мынэ. Бусьтыр табыш поттон понна ужъёсты вазьгес йылпумъяны кулэ. Вотка ёросысь «Мир» возёсысь механизатор Николай Иванов кемалась ӧвӧл юбилейзэ пусйиз, пенсие потӥз, но гуртаз пукемез уг поты. Корт валэныз нуналаз 12 час ӵоже уг люкиськы. Ужъёс тырно мыно нормально. Ужаськом, вераськом, 7:30-а мар татчы лудылэ вуиськом. Ну, ай куазь таиз пока сётэ, тазьы кодь мед луысал но. Тани кӧня ке праздникъёсы сориз но, выходной кадь сётӥз. Вань та бусыез люцернаен кизьыны кулэ. Та возёсын кунгож сьӧрысь кидысэз кизё. Пайдаез вань ини, шуэ агроном Степан Кузьмин. Будосэз, кызьы кулэ чаклад ке, 5000 пудо йырлы тырмыны кулэ. Ми массаез гинэ ум утиське, милем качество кулэ. Соин ми будэтӥськом сыӵе турынэз, кудаз тросгес куарез, протеинэз, ну, куарез трос ке, протеинэз но трос. Со, малы ке шуоно, модосаз уг луы. Ваньмыз со куаръёсын. И зерновойёсмы тани кизиськом ке, милям одӥг кидысысь сизьым модосэз луэ, кытысь кудаз ваньмаз шепъёсыз вань. Малпанъёсыз егит агрономлэн паськытэсь. Урожайностез куинь поллы будэтоно, со понна туала технологиос юрттозы. Кылем арын урожайностьсы мынам вал 30 центнер одӥг гектарысь. Таяз арын учкисько 50 центнер гектарысь поттыны. Планъёс бадӟымесь луыны кулэ. Ну, кӧня пӧрмытом ини, учком. Куазез умой али. Таӵе куазен можно сое поттыны. Туэ уж ӝог мынэ. Туннэ нуналлы оглом 90 000 гектар музъем киземын ини. Кылем арын та дырлы лыдпуссы 1000 котыр гинэ вал. Кун бусы ужъёслы 800 миллион манет висъяз. Нош буш музъемъёсты уже кутӥсь гурт возёсъёс ватсаса субсидий басьтыны быгатозы. Изучили все практики, которые есть в России. На наш взгляд, практика Пермского края очень интересна, и мы её, безусловно, будем внедрять у себя. Предоставить хозяйствам возможность вводить в оборот земли без дополнительных средств, без траты дополнительных денег на проектно-сметную документацию, на привлечение сторонних организаций. Туэ элькунын 4000 котыр гектар пала куштэм музъемъёсты кизёзы, лыдпус ичи. Удмуртиын сыӵе бусыос 400 000 гектар пала лыдъясько, валтӥсез уж кутскемын. Вероника Ваулина, Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Пӧсь куазь гуртоосты шумпоттэ ке, тылнюлэсчиос сюлмасько: тылпу потонъя кышкытлык будӥз. Туннэысен 12-тӥ куартолэзёзь транспортэн нюлэсъёсы пыраны, отӥ адямиослы ветлыны лэземын ӧвӧл ни. Та вакытэ уз яра нюлэске потаны, походъёсы, поръяны, нюлэс ужъёсты ужаны. Министерство предупреждать каре административной ответственность сярысь. Адямиослы со луоз 5000 манет, должностной лицаослы со луоз 50 000 манет, юридический лицаослы 1 миллион манетозь. Нош сик ӝуаны кутскиз ке, кыл кутон улэ но кыскыны луоз. Тулыс ӵоже ини Удмуртиын 15 пол тэльёс ӝуаны кутскылӥзы. 22 гектар мында нюлэс арам луиз. Тодады вайто, талэсь азьло ини элькунамы кышкытлыко режим ялэмын вал. Нюлэскын тылскыны, сӥльёез сутыны но тылын мукет ужъёсты быдэстыны лэземын ӧвӧл. Уката ик куазез чакласьёс 8-тӥ куартолэзьысен туж пӧсь луоз шуыса верало. Та вакытлы тупасьтэм ог 7 градуслы вылӥгес. Чакламъёсъя, вить нунал ӵоже температура 25 градус котырын возиськоз, нош шутэтскон нуналъёсы омыр 28 градусозь ӟырдалоз. Нялтас ватсалом на, туннэ элькунлэн лымшор но шунды пуксён палаз нырысьсэ гудыръяз. Можга карын жуг-жаг тырон контейнеръёслы площадкаос дасяны кутскизы. Та дырлы 20-ез вань ини. Куартолэзь пумозь эшшо сомында ик лэсьтыны малпало. Но со ӧжыт ай, чакламъя, Можгаын площадкаос вить поллы тросгес луыны кулэ. Одӥгзэ лэсьтыны 50 сюрс манет кошке, но со быдтэм уксё умоен гинэ берытске, шуо кар администрациын. Можгаос валазы ини казылэсь чылкыт луэмзэ. Озьы ке но мусоровозъёсын жуг-жагез поттан амаллэсь быдэсак куштӥськыны уг луы на. 60 процентаз гуртъёсын озьы ик чаклам нуналэ но со дыре сӥлё ворттӥсь машина ветлэ. Но ӵемысь пӧртэм мугъёсъя гуртоос поттыса уг вутто, соин ик куштӥськем арбериос нюкъёсы, тэльёсы вуо. Нош контейнеръёсы жуг-жагез котькыӵе вакытэ поттыны луэ. Выль сямен сӥлёлэсь мозмытскыны элькунлы 400 миллион манет кулэ на. Глазысь полицейскойёс автомашиналэн питраназы быса гинэ кудӟем водителез дугдытыны быгатӥзы. Каретӥ кожыръяса ветлӥсь «Лада» сярысь улӥсьёс ивортӥзы. ДПС-ын ужасьёс сое дугдытыны косыкузы, водитель машинаезлэсь ӝоглыксэ будэтӥз гинэ. Эграе нуись сюрес вылысен полицейскойёс питранъёсаз кӧня ке пол ыбылоно луизы. Соку гинэ «Лада» дугдӥз. Руль сьӧрын вал 24 аресъем, нокытын ужасьтэм, суд улэ шедьылэм воргорон. Эскеронъёс возьматӥзы, со юэмын, вылаз ик правоостэк но мурт машинаен вылэм. Уголовной уж ӝутэмын куать воргоронъёс вылэ. Кызьы ивортэ Кизнер ёрос судлэн пресс-службаез, пудо лушкам понна. Следствилэн чакламъёсызъя, одӥг воргорон йыружен вырись группировка кылдытэм. Котькудӥз ёзчи аслэсьтыз ужзэ быдэстылӥз. Воргоронъёс Можга, Алнаш, Кизнер ёросысь гурт предприятиосысь кӧня ке кунянъёсты но валъёсты лушкаллязы. Йыртэмасьёсты кыл кутон улэ кыскозы. Удмуртиын Кам шурын спасательёслэн кык постъёссы усьтӥськизы. Ву вылын юрттэт сётонъя огазеяськонысь мылкыд карисьёс югдурез уен-нуналэн чаклало. Со сярысь ОСВОДлэн пресс-службаез ивортэ. Постъёсын Сарапуллэсь шор но лымшор палъёссэ чаклало. Шурес учыръёслы куинь катеръёс, кык автотранспорт но спасательёслэн оборудованизы дасямын. Мукет иворъёсмы. «Вормон диктант» акцие пыриськиз туннэ Удмуртия быдэс Россиен ӵош. Партаос сьӧры пуксизы егитъёс но, ветеранъёс но. Огъя элькунамы укмыс площадкаос усьтӥськизы. Ваньмыз огъя кун экзаменын кадь: видео пыр эскерон мынэ, мобильной телефонъёсты кысоно, шпаргалка понна аудиториысь поттыны косозы. Задание не видел никто. Задание по типу, как сказать, очень серьёзно, по типу ЕГЭ они получены, и бланки даже похожи на тесты ЕГЭ. Они получены заранее, в 12 часов, вот их только-только занесли в аудиторию, но их никому не показывают. Время на исполнение теста 45 минут. «Вормон диктант» — бадӟым йӧскалык ӵектос. Со луонлык сётэ котькуд мылкыд карисьлы аслэсьтыз Быдӟым Атыкай ож сярысь тодон-валанъёссэ дунъяны. Юанъёс нош сокем ик шугесь вылӥллямтэ. Кин гожтӥз Василий Тёркин повестез, кыӵе танк Москва котырысь тушмонэз пазьгыны юрттӥз, огъя 20 юанъёс. Ньыль валэктонъёс пӧлысь одӥгзэ шонер быръёно. Интыосын Быдӟым ожысь ветеранъёсты, ож мышкын тыршемъёсты, война вакытлэсь нылпиоссэ сӥлы куноян ужрадъёс кутскизы. Асьсэлэсь ветеранъёссэс приёме ӧтчазы Дэбес ёросысь кивалтӥсьёс но. Жаляса верано, Атыкай ожысь ветеранъёс арлы быдэ ӧжытгес кылё. Та ужрадэ пыриськизы 38 арлыдоос. Соос пӧлы одӥг участник войны, милям кык кылемын, но одӥгез гинэ быгатэ на ӧй ветлы. Ортчиз фотографирование памятник дорын, сётэмын вал пичильтык кузьым. Праздник только ӧдъя. Та пумиськонъёс ортчозы вань муниципальной образованиосын но. Ма быгатӥськом юрттыны, ремонт, субботник ортчытӥськом. Нош та нуналэ вордӥськиз дано ӟуч крезьгурчи Пётр Чайковский. Ӵапак туннэ Воткакарын йылпумъяськиз солы сӥзем 62-тӥез фестиваль. Со кык толэзь ӵоже кыстӥськиз. Классика крезьгурез быдэстӥсьёс, кырӟасьёс, коллективъёс концертъёс сётъязы. Бадӟым ужрад радъяса, ӧжытак сюлэм капчи уг лу, сюлэм буш луэ. Соин ик вань зрительёсмес, вань артистъёсмес, вань коллективъёсмес Удмурт кун филармонилэсь ӟечкыласьком 62-тӥ фестивальлэн йылпумъянменыз. Фестивалез йылпумъязы Москва филармониысь артистъёс Ульяновскысь симфони оркестрен ӵош. Журналистъёслэн огазеяськонзы туннэ крезьгурасьёсын пумиськон ортчытӥз. Артистъёс фестиваль сярысь ас мылкыдъёссэс веразы. Арысь аре фестиваль улсын ортчылӥсь концертъёсы билетъёс ӵаляк быро, учкисьёс быдэс зал люкасько. Удмуртиын Пётр Чайковскийлэн 180 ар тырмонэзлы книга поттыны чаклало. Со сярысь Воткинскысь музей-усадьбаяз ивортэ. «Чайковский сярысь 100 юанъёс» нимаськись бичетын композиторлэн пичи дырыз сярысь тужгес тунсыко юанъёслы валэктонъёс пыртэмын луозы. Издание дасянэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатоз. Чайковскийёслэн мемориал юртазы со понна нимысьтыз ящик пуктэмын. Отчы юан гожтыса кельтыны луоз. Озьы ик юанъёсты интернет пыр басьто. Ватсалом на, таяз толэзе нырысьсэ «На родине Чайковского» нимо литература фестиваль ортчиз. «Удмуртия» книга поттонни 100 ар тырмонэзлы сӥзем ужрадъёссэ Менсадык Гариповлэн суредъёсыныз возьматонэн мытӥз. Иллюстрациос ас вакытаз Третьяковской галереяе но басьтэмын вал. Маин соос дуно издательство понна, таяз адӟытонамы Татьяна Трофимова вералоз. Менсадык Гариповлэн ӵапак та суредъёсыз удмуртъёслэсь улон-вылон дуннезэс усьтӥзы. Нырысьсэ соос калыклэн выжыкылъёсызлы но мадёсъёсызлы сӥзем бичетын 1986-тӥ арын потӥзы. Соку ик вылӥ дунъет басьтӥзы. Со пусъемын вал Россиысь Госкомиздатлэн дипломеныз, Совето Союзысь Госкомиздатлэн дипломеныз, собере Удмурт Элькунлэн кун премиеныз, кызьы Менсадык Гарипов, озьы ик Надежда Петровна Кралина но. Та ужъёсыз ик Третьяковской галереяе но сюризы. Туннэ Удмуртиысь одӥг художниклэн но суредъёсыз отын уг утисько. Огшоры гуртэз, сям-йылолъёсты, мифологиез возьматӥсь картинаос удмурт калыклэн энциклопедиез кадь, соос тунсыко аръёс ортчемъя но. Тӥни та суредъёс шоры учкыса ведь, оло мар луоно но, со трос адями шуо, со пе удмуртъёслэсь пе дуннезэс усьтӥз, сыӵе тыро-пудо кариз шуо-а, мар-а, солэсь иллюстрациосыз учкыса, удмуртъёс сярысь ваньзэ вераны луэ. Кинъёс ми, кытысь ми, кытчы ми. Вань суредъёслэн инъетсы гурт улон бордысен кутске. Сое яратон Менсадык Гариповлы анай йылын пыӵамын. Суредаськон быгатонлыкъёсыз но художниклэн пичи дырысеныз пушйизы. Чыжы-выжыосыз пичи дырез сярысь веранъёсты туннэ но шунытэн тодазы ваё. Однажды в первом классе ему сказали, попросили рассказать о строении цветка. Такой интересный сюжет. И он сказал: «Можно я нарисую?» И за какие-то секунды он так быстро и понятно нарисовал. «Удмуртия» издательство юбилей араз удмуртъёслэн выжыкылъёссылы но мадёсъёсызлы сӥзем выльдэм книга поттӥз. Отчы Менсадык Гариповлэн азьвыл печатламтэ ужъёсыз пыризы. Выль иллюстрациосын издание уно пол узырмиз но тунсыкогес луиз. Менсадык Гариповлэн выжыкыл дуннеяз вань мылкыд карисьёс вуылыны быгатозы. «Удмуртия» издательстволэн галереяяз суредъёсыныз адӟытон сӥзьылозь ужалоз. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таин туннэ понна ваньмыз. Пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.